päkapikk Roberti puhkepäev. Niisama palavalt, nagu jõuluvana lapsi armastab, hoolib ta ka oma väikestest abilistest, päkapikkudest. Jõulumees hoiab päkapikkudel silma peal, et need hommikuti korralikult kõhu täis sööksid, sest muidu ei jaksa nad pärast pikka tööpäeva päkapikkukontoris õhtuti laste sussidesse maiustusi kanda. Mehikesed on küll igati tublid, kuid ega nende töö ole kergemate killast. Eriti raske on linna päkapikkudel, sest nemad peavad ju turnima kõrgete tornmajade akende taga. Kui jõuluvana märkab, et päkapikkudel kipub punapalgest kaduma ja samm töntsiks muutuma, siis annab ta neile pihku lennukipiletid ning saadab mehikesed mõneks päevaks puhkama mõnda üksildasse lõunama randa, kus nad kiiresti kosuvad. Suppelge, võtke päikest ja koguge vaikses ja rahulikus rannakülas jõudu, ütles jõulumees päkapikke teele saates. 3 päeva pärast tulen teile helikopteriga järele. Jõuluvanal ega päkapikkudel polnud aimugi, et vahepeal oli rannakülast saanud paljude puhkajate lemmikpaik. Noormehed ja neiud tõid kaasa lainelauad, et meres surfata. Isad emad asusid mängima rannavollet ja sulgpalli ning lapsed lippasid kilgates merre kummikonnad ja rõngad piha ümber. Rõõmu hõigetega jooksid nii suured kui ka väikesed kokku, kui randa saabus jäätise müüja, veeretades enda ees suurt külmkapiga käru ja hüüdes. Eskimo, korjätis on rosinatega, kõik kokose kokteili jooma! Päkapikud vaatasid ammuli sui seda siginat saginat, ega teadnud, mida ette võtta. Sõbrad, kui see on vaikne rannaküla, siis olen mina merielevant, ütles päkapik Peeter pahuralt. Parem oleks võinud minna Võrumaale, seal oleks pokud meile kindlasti mõne vaikse paigakese leidnud, arvas päkapik Margus. Kuid päkapik Robert naeris. Poisid! Te räägite juba nagu see põrsas, kellel oli kogu aeg kärs kärnas ja maa külmand. Mis meil siin viga on? Ujumispüksid jalga ja merre, kõik see mees. Kui päkapikud olid suplemisest isu täis saanud, sõid nad 3 peale ühe koorejäätise ning läksid siis rannas väikest ringkäiku tegema. Päkapikud! Hüüdis äkki üks väike valge mütsiga tüdruk. Lapsed! Tulge siia, siin on päris päkapikud. Korraga leidsid mehikesed end lastest ümbritsetuna. 10 mudilast keksles vaimustunult nende ümber, hüüdes. Päkapikud, päkapikud, kingitoojad, habemikud. Kui lapsed veidi rahunesid, teatas päkapikk Robert. Vabandust, lapsed, aga meie oleme siin praegu puhkusel. Meie ka, meie ka, hõiskasid lapsed. Küll on hea, et te meid üles leidsite, ütles valge mütsiga tüdruk. Me juba kartsime, et päkapikud ei toogi meile siin maiustusi sussi sisse. Oleks pidanud ikka Tallinna jääma, pobises päkapik Peeter oma nina alla. Poisid, kas te arvate, et Tallinna ja Võrumaa lapsed poleks meid ära tundnud, lausus päkapik Robert. Meid vajatakse, kas see pole lahe? Robert võttis oma kotist ruudulise paberilehe ja pliiatsi ning hüüdis. Lapsed, palun pange kõik oma nimed ja siinsed aadressid kirja. Lapsed kirjutasid nii, kuidas keegi oskas oma nimed ja aadressid Roberti antud paberilehele. Ja kui päkapikud 3 päeva pärast jõuluvana helikopteri redelist üles olid roninud, kinnitasid nad nagu ühest suust, et jäid puhkepäevadega väga rahule. Puhkus oli just selline, nagu päkapikkudele kohane, kinnitas päkapik Robert üle päevitunud näo naeratades.